Hello, i dam tek hia? Grow with Van podcast panin ah muak ngiat i ngei maw? Nunga episode nihna le thumna nung a sak man zong lungdam ei. Tuni in ah i podcast episode a ding special guest te hi leh Nu Lam Zo le Pa Lian Sang te hi maw? In ah amau pen hiah US ah bachelor degree le master degree tawh sang man khin in ah amau i career tek ah, amau i line tek ah maw, amau i degree tawh na sem ngiat hi in ah, ei a ding in ah tuna tuni pilna tampi lak theih ding om ding hi maw? Hoih taka na ngaihsak maw maw? Lungdam ei. Ok, in ah kipan pah vet ni la, no la no nong ki-introduce thei uh dia. Kei ka min pen Niang Lam Zo, ka min neu pen Lam Zo in ah, ahi hang a Facebook pan a Niang Zo ci a hong kithei zaw maw. Kei leuleu pen ka minpi pen Lian Sian Sang maw, in ah ka min neu pen Sangpi. Ahi hang Lam Zo cih tak ma Facebook pan a hong kithei zaw pian ta, tu in ah Lian Sang a pai zaw pian maw, khat vei. Ok, yeah. Ko lo Lian Sang mah ci uh ngei. In ah no pen nupa mate. Ko bel nupa. A thei lo hong om kha leh, ei bel kithei khin lo ai ciang a maw. Legally married. Legally married. Ta khat nei khin. Ta khat nei khin. Yeah. In ah U Lian Sang pen bel Nashville, Tennessee ah khangkhia. He, suak ding ei ve, ka teenage year teng le, he, ka teenage year pan a kipan tu ciang nung maw. Khangkhia su. Kawlgam a suak mate? Kei bel Kawlgam, Kawlpi a suak. Ok. Hih lam ah kum bangzah khawng a tung nei a? Kei pen hih teng ah kum 10 ka phak lai maw. Tua ciang a 2005 a tung. Ok. In ah Denver a tung masa maw, Denver, Colorado. Nunga Tualsian na podcast a mua, amau inn ah tung suak kei ve ua ko maw. Hei ta Colorado, Denver, Colorado, amau inn ah tung in ah tung pan a 2006 ma a, kum khat zong cing lo a, Nashville, Tennessee ah pai. Aw, aw, tua le he, a tamzaw Nashville ah khangkhia mah suak ve maw? Suak. Ok, U Lam Zo pen Maryland ah khangkhia mate? He, kei US ka tun kum pen 1998 maw. So. 19 tawh kipan limlim pen. Tua lai kei kum 2 val khawng deuh maw. Aw, aw. Yeah. And tua pen Maryland ah tung in ah Maryland om suaksuak mai. And then, like, ka kiten khit ciang a 2021 maw. Ciang a Nashville hong kipiang ta. Aw, aw. In ah no, na nih vua pen, no unau teng lak vua a gol pen vive mate, sanggam teng lak ah. Yeah. Ka nih vua, pen vive. A u pen. Tavuan lian mahmah ni maw. In ah, i tuni kikup ding bel i nunglamte dan a interview format dan sang a themcik conversational dan a maw, amau i koici dan hiam maw, amau i a nuntakna a sang khawng koici kah a nasepna lam koici na khat a ci dan thei nuam i ciang a hi in ah i no na neu lai a na ukna dan tawh kisai, kua tawh pan le hoih ding hia? Lam Zo tawh pan. Ok, U Lam Zo tawh pan ni la. I tulaitak na career lam in na khat mah mate. Na neu lai a na ukna tawh kisai maw, themcik nong gen thei na, na passionate khawng bang khawng hi leng utsa, nang i free time khawng ah bang hih hih leng hun bei lam zong thei lo a mate. Nuamsa mahmah a na hun khawng zang zel ci dan. Elementary school lai teng pen ken paji uk mahmah maw, like artist ken, when I wanted to become an artist when I grew up maw. Kibang hang ei. Yeah. Artist pan kipan masa, and then tua khit teh themkhat writing lam lut eh. Writing lam tua pen elementary to middle school pen writing lam ut mahmah, tua lai zong poetry khawng zong, kabia cih khawng zong at thei mahmah in ah tua award khawng zong ngah ngei eh. Art lam le writing lam. And then tua teng pan a high school pian ciang a acting lam ut leuleu. Like theater khawng pau in kai ciang acting lam ut cih dan. Ahi hang a, all throughout my childhood le tu ciang nong pen, something that I realize is that I like to be, bang ci ding, like a teaching maw, mentoring mode maw. Cih dan he, ka neu lai. Mi pantah maw, mi pantah lam. Kei u pen in ah ka nau pen tua lai kei le ka nau bek om in ah ken amah pen worksheet khawng bawlsak in ah, hilh in ah, laibu khawng simsak in ah, ken grade tektek eh. Ka nau in bel hong hua pianpian ci lai lo deuh maw. Tua ciang a, tua dan a teaching, mentoring dan lam, that's something that I have in common. Tua dan a naupang lam sang a kei le tua dan a pai toto in ah. Aw, aw, tua pan a tu lai na nasep dong zong suak to ci dan maw he. Ai, in ah overall a bel art lam creativity, a nu pin nya suak lo dia, Kawlpau a hi le maw, lim suai hi ta le, lai at hi ta le, hi theater acting lam hi ta le pen, a nu pin nya lam mah hi veve ai ciang a maw, tua nan creativity lam suak ding ai ve. Na U Lian Sang e le? Kei bel neu lai a ci leng bel uk bel hon khat om ci mai ni maw. A yang ka tel mahmah pen tu ciang dong ka uk ci mai ni. Gaming maw, gaming. Kei bel lawmten a bang ci dia, lawmten zong thei peuhmah in ci na, kei ka neu lai a kipan gaming bel uk ngiat in a, tong pan a tawmcik khat zong ka neu lai kei pen tapa khat bek kei ciang a, ka nu tawh bek Kawlgam ah om kei ciang a, tawmcik khat zong ki-spoil pian ci ni. Tua in a, tua teng tawh pen game sai khawng ci dan tung pahpah. A yang tua ka ngaihsut kik ciang tua gaming lam ka uk kawm le hi bang ei ta, kei tu ciang dong ka uk limlim ci mai ni. Pen gaming tawh zong kisai le pen technology hi zaw pian maw. Tua in a gaming bang hi le pen hi bang ci dia, board game ci dan te khawng a uk hi lo e. Hi dan kei a pen video game hi ngiat ei ca, electronic gaming ei ciang a. Tua in a, tua tu ciang dong bel gaming mah uk hi na, tong pan a hi a dang ka uk ci leng bel bawlung khawng zong uk maw. A yang pen bawlung bel ken tua dan a ka ukna bek hi mai ci ni. A pio bel hi na, ha, pio hi na, tun zong tua dan a et lam sang maw, ei kei le bel a following hi bang ta sports follow, bang following lam bel hi lel, a yang kimawlna ci dan, kimawl lam sang bel tua zah pi uk nawn lo maw. Ci dan in a, a yang gaming le tua dan a sports lam sang follow, tua teng pan a technology, tuna bel technology hi zaw deuh ta ci dan hi. Aw, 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 he. Tua kong dotna bel bang hang hiam ci le den ciang no i nasepnate tawh i kikup ciang a mate, tua na nasepnate uh pen na neu lai a na ukte in bangzah a ong influence zo hiam, ong luanmu zo hiam, ahi kei a le pawlkhatte ciang neu lai ukna a tuam hi na, i career i nasep taktak ciang a tuampi cih khawng zong hi thei e maw. Tua dan ahi ciang a nang i uknate tawh nasepna kizopna pen koi ci dan hiam cih theihsak nuam khangnote a ding. Bang hang hiam cih leh pawlkhat i khangnote bang i kei diakdiak bang pen ka uk, kei zong ka uk pen tam maw. Tua dan a hi zong uk, tua zong uk, khuapu zah liang a ka uk lo hang. Khuapu zong uk a ca na. Tua zah pi a line pu lua hi lo hang a kei zong na limlim pen learn nuam ngiat e, skill khawng na khat nuam ngiat ka hih ciang a ka uk zong i tua dan a tuamtuam om in a nasep pen khat veivei overwhelm thei e maw. In a tua dan khangnote lak ah tua dan a i ukna a tam ahi zong ahi kei leh nei lo ahi zong maw. Tua dan no i life experience no pen a gen mawkmawk hi lo in a no a thuak khin a thei khin nai ciang maw. Tua kong dotna hi in a tua le i college na kah uh ciang a maw. No i major na choose uh ciang a pen i no i ukna tawh la maw ahi kei leh hi in sum tam hong pia zaw in teh cih dan ngaihsun a la maw. So, Mangpau tawh zong khat ve. Gen kawmkawm la la. So, ka neu lai ah, ka nun doctor, you know, the whole Asian Typical Asian parents. Engineering or doctor. Doctor, engineer, engineering lawyer, and doctor. Yeah. So, doctor hong deihsak e. And ken, bangci ding, like, nu le pate zong tua dan a thu mang nuam in a, like, I wanna make them proud. So, ama i hong deihsak pen ken zong, I thought I wanted to be, you know, a doctor too. So ken doctor dan a, like, pre-med lam lut in a, doctor sung a dermatologist cih khong, skin doctor khong, tua dan a hih sawm pian e. Na choose man na, na major official lian a? He, biology. Biology khong sin ma. Yeah, biology sin man in a, and then, my first year of college, I got, like, a D in Chem 101, and then from that moment, I was like, "Hi bel baih kei. Hi tawh pan masa leng, it's just only gonna get harder." Yeah. So, yeah, nang i uk lam ahi lo lam pen thei lian ci. Yeah, yeah. U Lian Sang e le. Dena cih dan mahmah, nu le pate na expectation khat hong kikoih khin e. I ne, i sang i kah thei a kipan ci mai ni. Amau zong deihsakna man hi maw. Kawlgam khong pen zong hamsa. Ina, kei bang sang ka kah tung lian a pen, kei high school a pen networking, IT lam maw. Pathway la. Okay. Ina, tong pan a, ka lak khit teh hi, college kah lian ciang a pen, nute na, engineering khong maw, ei kei tua dan doctor, tua dan a pressure om zaw deuh e. Tua ina, tua tawh civil engineering la maw. Ka kipat tunga civil engineering la ina, tung pana gen ed sung teng bel senpi lel. A hiang, bangci di a, tencha lam zaw deuh maw. Ama engineering tencha lam zaw deuh. A specific mahmah course te tua lam cianga pen tawmcik khat struggle zong ci ding maw, tua khit teh zong lunglut tak lo e. Lunglut lo ina, tung pana zong hih pen hih dana kahkah leng senpi kei ven teh ci dan maw, dana lamzo ci dan ma. Lunglut lo i cianga. Tua ina, tua teng tawh, a yang tua khawl ziau lo, a yang nu le pate tawh zong hoihtaka kiho, kigen maw. Hita pen kei ka lunglut ngiat kei ve aw hi IT, amau bel IT ci hang zong tel khol lo ci mai ni. Amah computer lam khong ci zaw leng, amau tel thei zaw i cia. Hi kei lunglut pen computer lam hi zaw deuh ve aw. Cina tua teng tawh discussion pawlkhat zong om maw kinei. Ina tung pa nu le pa persuade zo ci ding maw, hoihtaka lungsim kikhelsak zo ci ding. Tua khat khit teh pen amau zong, aw hi mai, na uk khat mah sem zaw lecin, tua tawh khantohna tam zaw in teh ci khat zong ngaihsutsak bilbel maw amau zong. Tua ina tua teng tawh ka major pen computer science lama lut. Ina computer science zong ka theih khakna ci mai ni zong pen hi, kei, bangci dia third cousin ci ding la hi kei deuh ina yang hi mel thei mahmah hi tak, ganggen maw nunga ong nusia khin tua i a tapa tuampi ina, computer science lam lai. Tung pana tua mana tua dana ka theih khak cianga hita pen bang hiam ci, ka tel zawk tak cianga ama i lak le ka research khit teh maw. Tung pana kei zong tua lamsang lunglut. Nang uk ding dan hi ci dan khat tawh, kei uk ding dan hi ci dan khat tawh. Tua khit teh, tua lam sin pah ina, college level hi tua dana major khat vei lai suak ve. Civil engineering pan ina, tung pana computer science lam maw. Ci dan. Tua na story ken zong thei ngei pian e, nung lam na voi lama zong nu le pa deihsakna tawh i civil engineering lam a sa ina tua hi cianga laih kik ci dan khat cina. Kong don nop pen nang zong gen khin lian cin tua dan nu le pate tawh na kikup uh cianga baih lo veve ding e. Bang hang hiam cih leh amau i ong lamet pi khat om ahih cianga maw, ei lam pana tua pen sem thei kei cih dan amau nang bel suai sau zo, na ciah zo ci ni na maw. Tua ciang no na nih vua zong a u penpen zong hi lai nai ciang vua bang ci ding hiam maw, expectation zong lian, pressure lian. Tua hi cianga tun na naute khong bang hi leh amau deihdeih la thei zo ding e, no phukhin ta nai ciang vua maw. Suak ding e ve amau. Amau pen ko zong nu le pa gen sawn thei e. Ci mai ni gen sawn thei. No na na ciah kei thei maw amau tel ding a. U Lam Zo le na nute tua i hi pre-med lam sempi kei ci dan na gen themcik amau lam pan ong ki push back kik ci khong om hia? Ken a tamzaw bel ka nu hi zaw pian ina amah hong push zaw ciang a, a ciang amah tawh limtak kiho ina, hi pen siam keng ci ngiat e. Bio pen siam keng hi sanga bio, like, chem khong siam keng ina tua sanga hamsa zaw ding, and then doctor pen, like, si khong bang khong, like, you know, body fluid khong tua dan tawh deal ko, and then I said tua lam pen zong keng ngap keng cia. Tua pen ong tel siam sam. And then I asked her, I said, like, tua dana uk ngei kei a ka neu lai, like, do you even see that? Ci dan e. And then hi lo cia. And then I'm like, Psych 100 ka lak a, interesting sa mahmah. Tua pana, like, psych classes la toto ina abnormal psych ci dan tua dana mi bang ci ding, like, how do serial killers become who they are ci dan. Numeite tua dan uk mai ve maw. True crime podcast khong ngai ngai. Ka cousin te khong zong. Yeah, so tua lama psychology lunglut ina. And then ken ka nu kiang zong cia, like, you know, psychology lam zong kisam mahmah cia, like, you know, I'm very interested in it, and tua lam sanga zong, I said, you know, tua lam sang zong doctor om mai cia. Tua dan khat tawh amau deih sia ua na hi lo hang doctor khat piang thei cih khat tawh maw. Tua lama ci phot e. Tua dan hi leh a kipat cih la bel no i nu le pate i deihsakna zong bel ahi ciang khat bel zui sam. Ahi hanga a tawpkhakna ah ei uk taktak hi lo cianga ong sempi zo nawn lo ci mai ni mate. No i ukna lamah na khat mukhia thei maw. Ok, tua zong thupi, bang hang hiam cih leh i bangzah ta nu le pate nong deihsak hanga nunga podcast a zong gen khin pian ina, ei lam pana, a sin dingte lam pana i lunglut kei a leh hamsa e maw. Ahi ciang khat bel kipai thei hi na, a diakdiak a high school level ciang khawng pen bel phadawm lai ci ni. Phadawm lai hi na, music cih khawng zong maw, uk khol lo hang na kha thei lai hi na. College taktak ciang a pen, US diakdiak a high school pen sum khawng piak kul vet lo maw, private sang khawng kai hi kei buang leh. College ciang a pen nang i sum tampi kipia. A diakdiak a scholarship le financial aid khawng i ngah zizen zong a pen i sum piak tang ding a, tuate nong piaksak hi na, tua pen opportunity lianpi khat hi ta e maw. Tua hi ciang a pen ei i uk lohpi khat tawh i hunte tampi i beisak ding pen bangci ding hiam maw, ei a ding a nathuai mahmah e. Tua hi ciang a college khawng a zong kizakai tho lai, U Lian Sang pen themcik zakai man cih dan khat ahi a, tua na lak man. He, he, at least 1 year suak lo dia maw. Oh, kum khat khawng, kum khat na graduate ding sang a, zakai beh zaw maw. Zakai beh zaw. Ei ang a nang i ut na na khat veve zong thupi maw. Ina, would you say it's worth it? Yeah, worth it ci ding hi. A tawpna ciang a pen kum khat na zakai hang a na ut hi kha maw. Yeah, yeah. Ina, bangci dia, yeah, tua dan a, tua lo pipi la pen kum bang zahzah na manlang zawk hang a pen na lungsim tung kei leh, kipat kik ding pen hamsa zaw ahi ve. Tua e. I think it's better to realize that, like, you're not interested, like, in the first year, rather than, like, 2, 3 years ngak ina, and then, like, tua lunglut kei major laih ding, like, that's gonna be such a waste of time, you know? Yeah, totally. Tua pen major khawng laih kik ding hi leng pen zong kah leng pen gen ed khen i man khit ciang a pen kum nih phial maw, khat hi bangci dia degree thak kingah specific dan maw. Ha, lut kik kul ding ahi cia maw. Tua cia en leng pen in the long run kum nih zakai kik zot beh lai ding ci mai aw. Tua e. Tua tawm khat, na graduate khit teh a dang laih kik nuam le ci. He, he, tua khat. He. Na khat i major pen college sang naupang thakte ahi kei leh, high school sang naupang hi ong en te ni. Major pen freshman le sophomore kum ciang khawng bel flexible mahmah lai maw. Pawlkhatte bang bel undeclared ci ina, a major ding thei lo ina, a general education, English, math, science ci dan basic class te sin ngiat ina, i ut le zong ki switch kawikawi thei. A tawm pen average a US college student te nih vei ci maw, thum vei ci maw le switch ci dan khat hi vaw, ka zak dan khat. Tua dan hi ina, it's absolutely fine if you want to switch it, but junior year kum khawng ciang a bel themcik i lock in kul pian ta e maw. U Lian Sang cih dan a gen ed kum nih khit ciang a major specific te kisin ta ahi ciang a junior year khit khawng ciang a i khel nop le bel kizakai pian thei maw cih dan hi ina. I college a kum nih i kah sung teng a pen ei i uk lam i theih mengmeng ding mate. I explore mengmeng ding hi ina. Tua tawh kisai zong ong dong vet ning in la, bang hang ci le no zong i U Lian Sang in bel ama i passion thei pianpian ahi ang a themcik na khat tena na cih dan a inspiration tua dan midang kiang pan la cih dan maw. Ina i no i uk lian taktak pen koi, no i major cih ding hi lo dia, no i lak ding major pen U Lian Sang in bel ong gen ina, nang zong pen dal dan ong gen pian ina, ahi hang a, like, how did you come to your major? Koi ci dan college sunga no explore kawikawi maw, a class khawng lai ina, hi class ka deih takpi mah hia cih dan khawng na test masa phot un a. Ken ong gen masa leng maw. Tua le, ken bang, bangci di, hi khat veivei ciang a i deih zong kithei lo ci mai ni. Tuna, computer science ci leng zong pen tua sungah pen tampi tak om maw, concentration tampi tak om. Tua ina a yang pen, nang i na ut ngiat na sep nop ahi le pen, YouTube khawngah om en lel ding. You know how, tua video pawlkhatte thei ve cin maw. Tua, amau i sep pen ni khat sung lak cih dante pawl. Tua dante pawl zong khat veivei ciangah en ding. Tuate i sep dan pen, oh, a nop tuak hia, tuate i sep dan, ka uk dan ahi hiam, cih khat zong. Tua pana kei zong tua ka tel dinga zong maw. Tua dana sep dante, uk dante en, tua pana zong research ngiat ci ni. Tua concentration la leng pen, tua concentration in pen bang field teng maw, nasepna field teng, ang provide, bang provide hiam ci, bang ci dia, tua teng lut thei ding hiam ci khat maw. Job titles khawng en, tua khawng tawh et kak ina, tua pa tua job title tungtawn pana amau i a septe ci mai ni. Tu huna bel siang gen leng pen resource tam mahmah ta e. Ka uk mu zo ngiat keng cih ding pen rare. Zong ngiat le, zong leng, zon sawm leng pen kimu. It's kind of on you, hi pian tai. Tua hi ciangah pen ei le ei tungah kimu ti pian ci ding maw. Yeah, yeah. Nanga pen computer science with business admin concentration dan pian khat a ia. Ha, kei, ha, tua, kei a pen computer science pen a major la hi kawm le tongpa concentration la hi kawm. Okay. Hi na tong pana concentration pen bel computer science professional ci dan khat a ia khat hi bel. Okay. Tua dan hi na, ka minor pen bel business admin. Okay. Hi na, math tong minor la man dek tak e. Uk lo ka ci hanga tua pen class nih maw thum khawng bek pen ka man kul e maw. Computer science a zong pen math classes hon khat kilak kul. Tua hi na, tua teng tawh thum khawng bek la leng pen man ziau di veng aw ci. A yanga pen class khat maw nih maw hamsat ci ta, hamsat ci mai ni ke, senpi sa lo kei cianga, aw, hi ta phamawh kei, minor ka lak tuan hanga, thupi veva lo kei, thupi veva lo kei, stress huai kop kei cia tua teng tawh bel khawl. Ei a, on paper ha nih mah suak ni ngei ve. Okay. Minor khat le major khat maw. Okay, U Lam Zo nang e le. So first year a ken, like tua dan a Psych 100 cih dan khong la and Chem 101 tua dan a la kawikawi a. And I did focus on Chem lam sanga, Bio lam sanga focus ina. Ai hanga, I'm glad I took Psych maw, tua tungtawn a. Ai hanga tua lai zong ken like English major la ding maw cih zong ngaihsun pian a, ken zong writing khong zong ut ai cianga, ai hanga in the long run, like English degree tawh hi leh bang hih thei ding cih dan a, like I don't wanna be like a teacher maw, cih dan a ut lo, yeah. And so unless, you know, you become, you know, an author and tua dan hi leh thu khat e. Tua hi ding zong hamsa lai ve maw. Yeah, so practical ding pen hi leh psychology um pian e. And then ken zong kei le kei research bawl tawm, like psychology hi le zong broad mahmah, it's too broad. Yeah, so clinical psychologist cih khong om, and then tuamtuam counseling cih lam zong om maw. And then psychiatry lam zong, like if you really wanna go to, you know, the doctorate lam maw, hi le zong om. And so ken en ina, a income te zong en pian e, like, yeah, which one makes sense? Yeah. Like income tawh and then time commitment tawh koi pen hoih pen ding pian e. So I knew for a fact that, like, if I took psychology as a major, it's like one of the most popular majors. So bachelor's bek tawh, like, sinpi lo e, yeah. Yeah, so master's bel, I knew I had to take a master's, but for, you know, undergrad mawkmawk bel, I was like, okay, you know, I don't have to, like, think too hard yet. So psychology tua dan a basis hi phot maw. General a la phot maw, psychology. And then Spanish zong la kawmkawm zong, Spanish zong kin e, like, yeah. I always was interested in learning other languages. Keimah mah zong, like Sizang ai cianga tua dan a kam tuamtuam sin nuam ngiat e. Yeah. And so tua pen, I was like one class away from it being my minor. Ai hanga, I was like already 1 year late. 1 year late ai cianga, I was like, you know, graduate on time nuam, and then tua teng tawh class khat la nawn lo ina, tua pen minor hi lo ina, but Spanish certificate ngah maw. Yeah, so. Yeah, language bel na skill na neih nak a le, if you can speak, kizang thei mahmah lel maw. Yeah. Ina Spanish zong nang a khop thei mahmah lel ci aw. Yeah, but it's like if you don't use it, you lose it. So tawm khat bel lose pianpian e, yeah. Rusty pian maw. Yeah. Yeah, yeah. Tua zong dot sawm sum, na research uh ciang, income khong zong en ci leng maw. Yeah. How would you say, like, money plays a big factor in deciding your major? Na khasumte uh i bangci ding hiam maw, ei pau a, na khasumte uh un in maw, na major na teelna ah ong bangci ding hiam maw, ong luan maw hia, tampi a khasum in ong sai hia, na major na teel uh pen? Like, he, sai mahmah sai, because ken, you know, u pen lungsim tawh, like, I had to be practical. Yeah, like, nu le pate zong, like, huh kul ai cianga, na zong sem kawm, and then, like, what's really gonna benefit, you know, me in the long run, you know? Like, acting khong teel leng or English lam teel leng, like, tua pen, if you're not really, you know, like, big name, tua dan hi kei leh, like, it's gonna be hard. Yeah, I don't wanna I don't care about the money. I just wanna follow the passion. Ci bang pen bel I don't wanna be a struggling artist, you know? Yeah, yeah. Ci dan ai ciang a, psychology pen, okay, like, there's so many more options, like, ka sum zong, you know, is really good in that field. So tua lam en pian ina, and then time commitment, like, what's really gonna make sense for me, ci dan, like, return on investment dan maw. Kei i hun tawm pia thei penpen ding le a met ka ngah pen tam thei penpen ding ci dan kha maw. Tua zong thupi ahi, bang hang hiam cih leh ei i ukna pen zong hi ina, ei ang ukna bek lian tawh ciang a khat veivei ong practical lo e. Gentehna, bawlung a ukte khawng ci pong ni. Bawlung a uk taktak hi ding ina, na khat nuam ci dan hi level thu khat hi ina, ahi hang a mi za a la, ei la ei honest taktak a maw, ki-en ding ina, mi za a i tai zo diam maw, full time athletic dan a i tai zo diam, i nunglam a U Gin Mung na gen dan a e. U Gin Mung zong nidang ciang podcast a sam ni la maw. Ina, mi tawh i tai zo, mi level a i hih zo taktak hiam ci i honest kul ina, bangzah ta i uk zong a, ei i chosen field khat a pen, ei i lungkim zah a i na khat zawh kei ding a le bel pen, you have to be practical maw. Bang hang cih leh, ei pen first generation hi lai ciang a, i nu le pate inn khawng bang khawng lei khin sitset ina, cih dah hi lo ina, ei i maban ding pen, ei mah in i kikhuat ding ei ciang a maw. So, like, nang i ukna le practical element khat pen combine pian suak lo dia. Yeah. Psychology zong bel uk veve maw. I tua le mi mentor, mi khawng hilh pantah ci zong uk veve nai ciang a, a sum zong ngah veve ci dan khat tawh ki combine suak lo diam te. Yeah. U Lian Sang ai le computer science bel sum hoih mahmah maw nang un lai khawng. Computer science bel, tua dan a kei bang bel sum bel thupi mah maw. A yang pen kei hun ciang bel ken zong tawm khat thei khin e. Hi computer science tua dan field te khawng a pana a graduate khate pen amau dinga job opportunity tam lel. Ci mai ni, kei graduate lian lai a bang maw. Tua ina, tua pen. I nang bel computer science hoih ci bai ve. Tun bel AI khit ciang bel themcik ong decline pian ve. Tua AI in bel hon khat susia suak ve, nam khat man, if you wanna look at it that way. A yang bel, tua dan a sum bel, a detail taka bel research lian lo maw. Ina a yang bel tua lamsang bel hoih cina tua teng tua zong kilungmuangsak. He, thei lel maw. Sempi lel ci maw. Ci dan hi na. Tua dan hi. Ok, tua le no pen, na nih vua zong college lai khawng zong, u pen na hi, na mah tawh kizui a, na sem kawm sang kah kawm mete. Yeah. Na nih vua na sem te. Struggle. The struggle was real. Tua le i, tua lai, koi ci dan balance na hi vua sang lai tawh. Kei zong tun tua dan mah maw, i sang kah kawm, na sem kawm. Ina, khat veivei, biakinn khawng ah zong kipia kha, no zong kipia khe mau te mete tua lai, U Lian Sang i le media lam ci dan maw. Tua hi lai e ciang a, pauanna la tam, sang la om, nasep la om, tua teng pen koi ci balance no i, like, na life dan themcik khawng gen pong ve vua. Yeah, yeah. Tua, okay, so college ka kipat le nasep ka kipat pen, like, only, like, 2 days off eh. Nasem kipan masa, and then 2 days later college kipan. So, tua pen, I used to work at Panera Bread maw. Tua pen sem ina. Thankfully, like, amau flexible mahmah la lai ciang a, high school khawng, college khawng tua dan a, a kahte zong sem thei. And so, ka break hun ciang a, ken ka lai bawl e, like, 30-minute break sungah tawm khat ka lai homework te khawng bawl. Ai kei le busy lo ciang khawng a bawl bawl ci dan e. And then, from transitioning from bang ci ding, work to school or school to work pen, ka uniform te le, bang ci, na sem, an sai a na sem ai ciang a, nam pian e. So, like, body spray khawng bang khawng tua teng, like, practically kinda, like, live in my car pian e, like, an khawng bang khawng, like, you know, lived off of, kiciah man khol nawn lo maw. Yeah, like, pai suak ziau e. So, like, you know, I lived off of ramen cup noodles. Nidang ciang, veve la ding story. Na nu a neu lai a maw. Yeah, so, tua dan a an khawng, snack khawng, everything, work, uniform, body spray, everything just in my car, shoes khawng, yeah. Everything is in the car. Yeah, tua dan a pack ziau, 'cause tua lai pen hun neih vet lo e ciang a, like, I work, like, over 20 hours a week. So, hun pen manpha mahmah. So, I had to maximize my time, like, use my breaks, like, get ready in the car, ci dan tua dan a, nengneng pan a, like, you know, I guess. Yeah, yeah. Tua a time a om, a awng nengneng te nangawn pen i maximize kul le maw. Kei zong na sem kai ciang a, sang pan ciah cih lian a le koi ci ding, bang ci ding, i day pen, i plan khot silset lai a i at lian kei zong i lungsim a i ngaihsut khol kul le maw, go with the flow ci dan pen themcik na khat pian e. U le sang e le. Kei work life balance, work life hi lai lo e tua. School life hi lo dia. Balance, tua hun lai a, kei zong part time dan khat mah sem maw, ina, kei sep pen bang hi le, tua lai a bang zan nasep hi khat sem ngei a. UPS ina, warehouse dan pian, warehouse dan pian ina, zan nasep sem ngei ina, tua teng nitak nai 5, nai lo, nai 5 maw, nai 6 kim khawng a, nasep lam pai ina tong pana zingsang nai 7 cih dan khawng a, tua dan a tho, tong pana tawm vei ihmu tua te sang kah cih dan maw. Tua dan hi na, tua bel sawt bel kisem zo kei. Ci mai ni, zan kimei ciang a. Yeah, yeah. A yang tua khit te zong part time nengneng cih dan a kila. Ina, tua te zong kei bel, meltheih ten zong thei in cina, naute bang kem mahmah kei ve. I u pen hi na tua maw. Ka naute tua kei kihal pian e. Tua i ciang a, tua dan a, amau kem, ka nute, nu le pa na sem pian zaw. Tua pa kei kep zong nasep pi khat mah hi veve. Tua ina, tua teng tawh, ina, tong pana sang lam sang ci leng pen, kei bang pen, sang a ni bup om phial lel e. Ina ni bup om phial lel ina, ka sang lai teng pen, tua ni a, hon khat a man sawm pah, ci dan. Ina, tong pana, tua lai a bang pen, MTSU ka kei ciang a, i inn tawh MTSU pen, kigamla lel ci ni, kigamla ngaihsun pian lel maw. Tua lai a pen Nashville pana Murfreesboro pai pen kigamla ngaihsun lel ei ciang a, tua ciang a pai vet in cina, ni bup om phial. Tong pana, sang lai hi suak maw. Tua khit te zong lawmte tua zong mawtaw, bang ei ta hi, ride khawm kei ciang ua maw, hi mawtaw khat a pai khawm. Save gas. Dasi bei lo. Dasi bei lo, zo cina tua teng tawh. College life. Tua dan pian ha, tua dan hi na. Tu na ngaihsun kik leng zong, it's kinda like cloudy pian ta, you know, tua work, bang ei ta college kah lai khawng. A yang bel, tua dan hi, ka i scheduling dan pian maw. College life bel life pen, siang i taktak leng ki balance zo taktak lo e. Na u lam zo ci dan a, na kina khat ngeingai ina hi nop la, tam ngeingai ina maw, nasep kawm tawh bang tawh hi na. I viewer te nasem kawm sang kah ci khawng a na khat ahi la zong lungkiat na ding om tuan lo mate. If will I be able to make it ci dan khat veve doubt khawng bel om zel ina ahi hang a. Ya, ei mai a, a phukhin te om veve maw. A tangtang khat Topa in hong sik veve maw. Ci dan tua zong theih ding thupi ina. Tua lai i high school lai, high school ci zen, college lai a, looking back mate. No le no, no i younger self pen advice khawng na kipiak theih khawng om la maw. Bang khawng sang kah lai a maw. Koi ci dan khawng i advice khawng pia nuam nai vua. Kei bang advice kipia kik ding leng pen, college lai khawng bel, high school dan hi lo ei ciang a lawm taktak pen hi dan a, kithuah theih detpih ding lawm kibawl thei lo ci mai ni. Amah high school bel, khat le khat, schedule kibang. Schedule kibang ei ciang a, i sang a mun khat ang kikhum khawm ei ciang maw. Tua teng tawh a bang ci di a, kiho thei lawm khawng kinei zaw diau. A yang college le university hun, kha university hun khawng bel tua dan om lo ei cia, kei bang hi leng pen, hun pia zo leng pen tua dan a connection maw, mi student dangte tawh ei major a kibang theithei ahi kei le, a kibang theithei suak ve, tuate tawh mah sang kikah khawm ei cia, tuate tawh make connection. Networking dan khat maw. Networking zaw deuh leng pen tawm khat tu hun ciang zong bang ci di a, tua connection tawh zong career lam a growth om zaw kha tam maw, cih khat zong ngaihsun ing maw. Ka cih ciang tu na ka career bel, bang i ta, tua mun ah hoihsak keng a cih dan hi lo ina, a yang pen tua sang a maximize. Yeah, yeah. You can always improve. Tua i ciang a, pawlkhatte pen amau zong ei sanga na na sang zaw ding, tuate kiang pana network zo leng pen amau i dinmun maw, amau i, bang ci dia, mi a theih maw, company theih maw, cih dan tuamtuam pen kitung zo khat zaw tam. cih khat. Tua dan khat, college lai hi le bel tua dan ka cih dan ma, network zo zo leng, kei bang kei self reflect kik leng pen tua lam sangah tawm khat hat deuh zo leng cih khat. So basically, don't just stay in your own shell maw. Lawmte tawh hopih ding a diakdiak a, ei tawh i field kibatpih pianteng mate. Cih dan. LinkedIn khawng pan zong ki connect cih khawng a kipan maw. Hoih mahmah, U Lam Zo a la. I would tell my younger self, like, don't be afraid to ask questions. 'Cause ken khat veivei, like, na kei le kei ka hih kul cih dan khat lungsim om na, mi kiangah, like, dong ngam lo, and then, like, I saw that as, like, okay, weakness dan a mu kha e. Yeah, yeah. And then na khempeuh pen nang i hih zawh zah dong a figure out sawm tantan cih dan. Yeah, yeah. Like, tua dan a, I hated asking for help. So, like, tua dan help ngen lo in a, kei le kei hih pen struggle zaw in a, I wish, like, you know, professor khawng bang khawng tua dan a dong tektek leng, ai kei le, you know, office hours khawng tua dan a om zaw leng ut pian e, like, if I, you know, went back, you know, like, ask questions ding, 'cause, you know, many times, like, I struggled and then, like, you know, almost failing cih dan khawng om in a, like, tua pen a na khat mahmah ciang a na khat lai, like, yeah. So, yeah, tua in a, you know, little side note, I was on academic probation. Oh, yeah, tawmvei na khat yeah, mahmah. College, yeah, 'cause ken I was stressed out, struggling, and then, like, tua dan a professor te kiangah zong, like, ka pai ding tua ciang a, like, ka maizum ta. Na sem kawm bel, yeah, tua ci mai mah, yeah, so life pen. Like, hard. Yeah, but na pai na, tua na pai hun khawng om na. Yeah, tua amau academic probation hong koih ciang a bel, I had to take a class to, like, you know, get my standing back up. Oh, oh, oh. And then tua pan a themthem ta, like, siate tawh, like, ask for help, cih dan hi pian e. But it was kinda late, you know? Yeah, yeah, yeah. But when you ask for help, hong judge cih bang om tuan vet kei mate amau. Yeah, yeah. Amau, like, you know, like, "Why didn't you come sooner?" cih dan khawng hong ci thei e. And ken tua lai bel, you know, kinda, you know, you're young and you don't wanna, yeah, yeah, you wanna be independent. Absolutely get that. So, yeah. Pride khat zong kinei pian lai e, mi kiang na khat ding. Kei zong tua ci pian maw, nung lam ka job interview khat ah zong weakness pen tua a gen e, ken zong a, e hang a bel tun tua dan a hanciam ing ci na khat a gen kik e maw, overcome. I hi lam ah tua dan na khat khawng pen kitelsiam mahmah lel in a, professor ten zong hong judge lo khol lo in a, it's all in your head i zaw pian e, amau hong neu muh kha tam maw, tua ci kha tam maw ci leng. College professor te pen nang i situation sang a worse zaw tampi mu khin ta e maw. Yeah. Yours is like nothing ci dan. Tua advice khat ka gen nop khat pen tua na cih lian maw. There are people who are, situation pen nang sang a worse zaw i ciang a pen, nang a pen, you know, not the, like, the rarest hi lo e. Yeah, in the grand scheme. Ci dan ei ciang a tua khat pen i lungsim khat a overcome zo leng hoih sai. Bang cia ci leh, ei sang a zong a worse zaw zong om ei thei ei ciang a, ei a pen ki fix, it's fixable maw. It's, bang ei ta repairable ci mai ni. Tua dan a ngaihsun zo leng bel, i lungsim khat a pen, bang ci dia, strength khat om zaw deuh e. Tua khat nei leng, I would say tua pen ei khantoh dan khat in a pen tua lam sang a hong kai zaw pian e maw. Yeah, i culture dan khat le. Yeah, the way we grew up and the way our parents raised us. Ci dan ci mai di maw, i culture dan khat maw. In a, tua le in, college lai a hi club ci khawng, organization ci tuamtuam khawng na join uh na? Involvement khawng. Na, dana ka cih ban ma, kei zong join kha lo suak le. Oh, nak involve lo kha lo maw? Involve kha lo in a, tua pan a tua dana making connection ka cih ciang a, tua lam sang a zong maw. Involve zaw deuh lai leng. Tawmcik khat, ka bubble sung pan a paikhia zaw deuh kha leng. Cih khat maw, kei le kei ka ki reflect kik na. U Lam Zo la. First few years of college pen bel, like, college le work tua bekbek focus pen ai ciang a, involvement om kha lo in a, ai ang a junior, senior kim teng ciang a, I'm like, you know, I have to be involved. Ci dan pian a, like, you know, graduate school khong pai nom lai ding ai ciang a, I need something to put on my resume. Ci pian, so I joined College Jump ci khat maw. Acronym bel thei lian nawn keng ina tua ka sanga, like, it's to help refugee te khong maw. Amau i college entrance, like, essay khong huh ding ina. Tua pen, they pair you up with a high school student maw. And then tua pen kal khat khat vei khong a, a inn a pai ina, tua dan a college lam, amau college application khong a panpih ci dan maw. Panpih, and then workshop khong neihpih, and then that's really good. Yeah, so tua dan a kha khat khat vei pen everybody kimu maw, and then kal khat khat vei pen just you and the student maw. Tua kimu ci dan. Yeah, so tua tungtawn a, like, you know, it gets me more involved with the community and helping out, yeah. But I wish I did, you know, more. Yeah, yeah. Yeah. Tua, kei zong tua ci pian. Graduate man nai lo hang themcik. Ei life pen hi Mangte khong tawh i kibat lo na, ei pen collective culture khat, close knit, ei Zomi diakdiak pen tam lo khol lo ina, ei i community khat kinei khin ahih cianga pen, you don't necessarily feel the need to involve a lot more, 'cause you already have everything. Lawm le gual zong om khin, biakinn lam khong a zong involve lai i cianga bang ci ding hiam aw, tua zong ei a ding extracurricular pi khat mang hi e maw, i hun tampi bei khin ci dan le. Na khat khin i social life pen, siang e tata leng hi individual culture sanga pen satisfying mahmah khin ahih cianga, we don't feel the need to, ei kiang pana pai khia kei a, inn a khat vava ding kisamsa khol lo e maw. Yeah. Ina kei zong ka freshman kum tu dong zong na khat sanga pai, class teng na khat ciah. Club nengneng bel join ina, ei hang a meeting khong pai zo vet lo e, na la sem lai i cianga maw. Yeah. Pai ciah ai ziau lo. Siang gen lang na weekend khat kibuk khin ziau e. Pawlpi sungah na kipiak khin na. Tua i cianga tuna, tua dana individual tu huna hi Mikang khangno cih dan te pawl pen amau biakinn a kipia lo vette pen amau hun ong mahmah ci mai ni, nam khat a maw. Amau i social life khat maw. Social life khat tua i cianga khat vei cianga tua tua zong etkak thei le hoih maw. Yeah. I would say the best advice is, tun U Lam Zo hi ta le, U Lian Sang hi ta le, kei nangawn college ka man loh hang hi ta le, involve more hi zo lai leng bang bel, bang a ci tam, improve zo tam cih khat om ahih cianga, the best advice is nang a dinga a relevant penpen te pick ding ina mate. Nena U Lam Zo ci dana return on investment, ei hun a tawm pen le ei a dinga a met tam i ngah thei pen ding khat maw. Tua dan i nena i ci dana Mangte tawh kibang lo i cianga a vekpi a ki join zo lo ina, ei hang ei a dinga na khat penpen te pen pick ding ina, choose ding ina maw. Tuate a pen themcik involve zo lai leng bel mailam ah ei a dinga zong manphatna om zo kan lai thei maw college khit cianga ina. Transition vet ni inla tua college khit cianga no tu laitak na nasepna na field tek vua maw. Koici lut thei college man cianga siau maw, koici dan? Nang gen masa la. So college pen ken May a graduate, 2019 a graduate ci leng maw. Tua pen, tua ma teng pen, like, hun nai mahmah ta. So it's like, okay, what am I gonna do? Like, graduate ka pah ding maw, na sem ding maw, like, tua dana stress pian ta. Yeah. So tua the last, like, month khong maw, ken, I applied to, like, over 30 positions. Yeah. Mass apply, yeah, yeah, mass apply, like, Indeed khong a, like, can apply. And tua lai pen, like, kuamah ina, like, bangmah, like, hong, like, hong thuk kik lo. I was like, yo, like, I'm about to graduate, ci dan, you know. Stress pian ta, nasep la nei nai lo. Like, yeah. I mean, like, tua lai pen, I was still working at Panera, but I don't want to be stuck there. Like, you know, I was, like, working there for 4 years and ka field maw, ka degree tawh kituak ding mah zong nuam tektek. Yeah, yeah. And so zong, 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 zong ina. And then it's kind of like Pasian thupha tawh ina, the only one job that reached back to me pen ken, okay, yes, ci pah. Full time zong hi lo ina, tua lai part time eh. Ai anga amau, like, okay, full time position om le, hong zasak ding ci eh. So tua pen, that was in ABA maw, tun ka field, applied behavior analysis lam, working with kids with autism ci dan maw. Naupang hi lungsim lamsang huh kisam ci dan khong a kipan maw, tua dan social lam mah a zakai pian ci dan. Tua lam mah, that's when I landed my first job, 2019, tua pen August a kipan maw. Oh, na graduate khit lian ciang sawt lo dia? So May, June, July, August, so about 3 months. 3 months, okay. Maw. Tua kipan pah, and then tua pen zong part time hi phot lai. So still, like, you know, struggling, like, you know, bang ka hih tam, and then graduate school zong, master zong kah nuam limlim. So tua kawma zong masters kah in a, a hang a masters pen, like, a concentration bel, they said, like, tua dan a tel pah kul lian lai, nai lo ci a. So Masters of Psychology hi phot maw. And then them tua dan a ka work tawh ka et ciang a, like, you know, I kinda like doing this, ci dan a. Like, I like, you know, working with kids and tua dan a om in a. And so tua ka zonzon ciang a, like, you know, give glory, all, give glory to God, you know. Ka nasepna le ka sangkahna pen, they give, like, a tuition discount maw. Oh. Yeah, so, like, kituak lian e, like, Nang a tua na theih man a, a tua nasep la cih zong hi tuan lo. Zong hi tuan lo e, like, na sem phot in a, and then I found out later that they work with my graduate school, tua pen Purdue maw, Purdue University. So tua tawh tuition discount ngah in a. And then through that, like, amau concentration li bang om e. It's like clinical counseling, industrial, ci dan khat maw. And then ABA, tun ka field maw. And then tua ka nasepna tawh kituak lian e, tua concentration. Perfect. ABA, yeah. So, like, tua pen tel in a, and then, like, just kind of, like, bangci, like, lem toto e. Yeah, yeah, yeah. The Lord work in mysterious way ci dan lian e. Yeah. Tua nasep dangte khong in hong reach out vet lo in a, hong reach out sunsun pen a taktak a nang a ding a, a hoih penpen na hi pen lian in a. Step te pen tua hun lai lian a bel koici piang ding cih nang zong thei tuan lo nai ve maw. I future pen kithei lo in a, ahi hang a Pasian in lampi step khat ta a hong koihsak veve maw, hong gelsak veve. To be honest, I just needed a job. Like, I was just, like, you know, desperate. Like, okay, tua bek hi in a hong reach out ai ciang a, yes, ci pah e. Yeah. Tun hi leh bel tua ABA field mah ah paito in a sempi mahmah ta maw na sep pen. Yeah, yeah. Ka cia U Lian Sang el le. Kei bang hi leh pen ka graduate pen December 2019 maw. In a, US kong tun kum vive mah hoi ce ni maw. Tua in a, tang pan a ka graduate khit teh kei zong na Lamzo cih dan mah, I would say 50 maw, around 50 naih pian, job interview lo, job apply kei. In a, tua lai a hi dan a, I think zong pen, bangci di a career sum a kipiak ciang a competitive veve. Themkhat. In a tua pen interview ngah ding bek nangawn zong hamsa ci mai ni. Tua hi ciang a interview ngah ding bek zong hamsa in a, tua teng tawh zong, pawlkhat pen career fair pan a ka apply pawlkhat om. Pawlkhat pen hi online pian mah pan a ka apply zong pawlkhat om maw. In a tang pan a, kei bang, LinkedIn pan zong, Indeed khong pan zong maw. Hi in a tang pan a hi thei leh bel, amau i job, amau i site, a neih a bangci di, amau i online career, company website, company website ngiat pan a apply lecin hoih pen nam khat ah, ka i muhna. Individualize pen ai ve maw? Individualize pen. Tua khit teh zong tua khong pan a apply lecin pen amau i agent ci mai ni, i nasep a zonsak tua company te khong hi nawn lo in a, amau kiang direct pian zaw a. Tua dan hi in a, ken bel tua dan hi, a file teng zong kem lai kha ning ka apply na khempeuh zong a. Tua dan a ka apply khit teh, tua dan a hong ki reach out gawp pah lo in a, tawmkhat hong ki reach out te nangawn zong pen, okay, waitlist dan pian khat a maw hong gen. Ei kei leh zong tong pan a, interview, tu in a kei sepna pen bel Blue Cross Blue Shield of Tennessee maw. In a, insurance company hi in a, tua in a, tuate kiang ah, tuate in a hong reply tak ciang a pen, I would say hi, April khong hi inteh maw. In a, April khong a hong reach out in a, tong pan a hong reach out khit teh, interview, two step process dan hi ve aw, interview. Tua khat nei. Tong pan a, oh, mun dang pawlkhat in zong hong reach out mai, interview maw. In a, tong pan a, pai lo, a tamzaw phone interview. Okay. Phone interview hi in a, a nih a phone, thum khong ei ta phone interview vive hi. In a, tua in a interview khit teh tong pan a tawpna ciang a hi Blue Cross ten bel, hi hong offer maw. Okay. Hong offer in a, tua teng tawh kei zong Lamzo cih dan mah la pah lel. Teng pana tua ma teng bel DoorDash sem e. Mun khat ah DoorDash sem, ka sepna pen zong pen it's a independent ei ciang a maw, hi tua dan a ong ki i hun pen ei deih dan ei deih dan dan a hi tua khit teh zong pen hi dan a nasep company khat hi le pen hi taikhiat khiat ziau ding zong hamsa. Two week notice cih nengneng mah om lai maw. Cia tua hang a zong sem kawm ci mai ni. Tua ina May, ana May 2020, right? May, ha, May 2020 ciang a pen ka nasep May 4th maw, May the 4th. Tua ciamte, May 4th lian a ka nasep kipan thei. Tua pen zong pen paisuak le. During the pandemic too. Yeah, pandemic hi lai cia pawlkhatte pen mi amau fire zaw, mi khat khawl, mi khawlsak zaw in a yang a pen kei nasep ngah kik bil. Tua pen nang i field tawh zong kisai lian a maw. Nang a pen technology lam ahi lian ahi ciang a pandemic sungah a demand pen ong kah to kik zaw e. Pasian, like, you know, the timing is so perfect. Because tua lai pen, like, it was supposed to be, what, 2 hours away? 2 hours away, Chattanooga maw. Ita tu laitak i omna pen bel, i omna pen bel Nashville. Nashville to Murfreesboro, Murfreesboro lo na Chattanooga pen bel 2 hours, yeah, good 2 hours. Pandemic hit and then everything was work from home. Like, yeah, everything was work from home. Yeah, tun nangawn zong pandemic om nawn lo hang work from home sem thei hithiat ta lel maw hi teng. Ha, tuna Pasian i thupha tawh tu ciang dong ka nasepna ka pai pen nih vei khawng maw, thum vei khawng bek hi ding ven. Physically maw. Oh, wow. Tua pen zong meeting. Kum bangzah ci, 20 kum 5 hi ta ding. Kum 5 hi ta ding, yeah. Tua ina tu ciang dong inn pana sem theina meeting lian mahmah cih lo buang. Tua lo buang ong kisap ngiat ahi kei a le pai kul lo. A vek a work from home, work from home, remote, full remote. Ci dan. Na sia e, na sia e. Ina, hearing your story makes me feel so much better, ci dan. Bang ci le no zong na khempeuh 100% figure out khin cih bang hi tuan lo maw. It seems that way sometimes, mi a ciang a maw. A hiang a kuaman pen na khempeuh pen figure out tuan lo a, step by step a kipai hi na. Kei zong tun graduate kum khat bel cian lai ina hiang a career lam i ngaihsut kul pian ta e maw, themcik political science tawh bang teng sem thei ka hia khong ci, internship khong ki na khat kei ta ina themcik tua dan college lai khong pen nung kala zong gen ina smoke screen ci ina i mailam ding pen bang ci pen za a za kithei siset lo e. I theih ciang a bel i omdan nuam ina ki familiarity khat om ai ciang a nuam ina i mai ah bang om ci i theih lo ciang a pen kipatau veve maw, no zong tua lai hun khong desperate tuak pian veve nai maw, na cih dan uh. Tua i zak ciang a bel themcik i feel dan nuam tuam zaw deuh e. Everybody has to go through that cih dan maw ina sangnaupang a en khong na om maw le zong lungkia kei un maw. Nasep pen Pasian in hong pia veve ding hi maw, degree khat tawh. Nidang lai dan a degree ngah ziau leng nasem ngah ziau cih dan ahi pah sam lo hang a, ei lam pan a persistent tak a no zong a kha bangmah a na ngah kul veve. Na ngah sunsun nangawn uh zong Lamzo bang part time khong tawh kipan cih dan khong hi lalai ciang a maw. Yeah, persist, hoih tak a persistent tak a i na khat peuh leng pen nasep pen kingah veve ding hi maw. It was like starting off 23 an hour. Yeah, so I was like, okay, part time hi zenzen, like, maybe I can just, you know, count me in. Yeah, like, you know, like clinic position om le, you know, just, you know, let me know. Ci tantan e, like, in dong tektek e, like, full time, is there any full time position available? Ci tektek e. Tua teng tua sinpi toto. Thupi ei zang no ve. Tua dan hi le, no tun hi le pen, kei kong muhna dan bangah financially stable mahmah ci mai ni. Ko a ding zong no pen i lampi khat American dream pen no a khop a achieve 100% za za achieve hi kei zong first step ciang khong bel na khat khin ci mai ni. Bang hang ci le college man khin i ta khong nei, inn khong nei, financially zong stable mahmah lel ci ni, no a khop a maw, i bill bangci buai tak a ngei vania ci gawp luat om nawn lo ci mai ni, no i degree tek tawh no a ding comfortable ciang a sem thei ta maw. Tua ahi ciang a i tua dan a na na khat theih ding vua financial lam themcik lut ni in lam ete. Financial habits te khong nong gen thei uh dia. Ko kei theihna ciang a bel na habit cu zong bel hoih mahmah lel e maw, strict mahmah lel e. I would say above average maw, ahi hanga no i financial strategy dan college lai ahi zonga, ahi kei le nasep na kah cil tunga bang kipana tuni na tun ciang dong maw. Cause tun hi a house khong bang pen hi Nashville a hoih mahmah pawl e. Ai cianga kei muhna maw, in my humble opinion. Cih dan ai cianga, like, in order to get this maw, no financial lam pana koi ci dana prepare na habits khong uh? I would say, yeah, nidang lai a college hun lai khong bel zong sum khangno lai kizang ngam ci mai ni. Kizang ngam ina, I could still remember tua motor rim te khong pen 2000 khong a lei e. Ci dan ina. Tun ngaihsun le. Tun a ngaihsun bel cikziat huai lua ci mai ni. 2000, 1000 le ci hi sam ina. Cikziat huai ci mai ni. I sum zat dan te. I guess tua dana financial lamsang i le zong tua dan khong pen i ngaihsut kik cianga ei le ei pen, oh, tua tanga zang ngam tak i ngei cih zong i lungsim khata i om cianga zong bangci dia tu, sum zong ki it, ki it semsem, ki it semsem zaw. Ci ni, ei le ei pan maw. Ina, financial lam pen, tua dana siam gawp cih dan i kei lo hang pen ko bel strict sawm ngiat, khat veivei ciang bang bel nu le pa sang zong strict zaw pian e ko. Ci mai ni na, tua ina, sum pammaihsa, ahi lohna mun dingah a tun ding pen lau maw. A mawk tun nading lau. Ina, kei bang bel Lamzo tawh ko ka motto khat uh pen never pay full price. Ci dan motto khat a pai. There's always sales. Ci dan. Yeah, yeah, ci dan lungsim nei a. Van khat le limlim ka lei uh cianga, tua pen koici sum save thei ding ka hiam. Hih pen gift, bangci dia a neng, a detail taka lut vat lai. Hih pen ka lei cianga pen bang hih gift card lei leng pen amau tua zang off ei cianga tua gift card tua lei kik ci dan ne neng ne. Tua da, themthem ta tua pen tam tektek le pen ung tam veve. Neng neng te pen cumulative kina khat toto e. Toto maw. Ci dan ina tong pana, tua khit ta zong ko bel goal zong set up ngiat. Ko bang ka kingaih, tawmcik khat, serious deuh ciang. Marriage, marriage. Tua lam zong den cia lut lai ni. Tua lam cia lut ni na, ya financial lam lut pak leng maw. Ka kiten ma wa pen ko sum save kipan pah. Wedding a ding maw. Yeah, so when we, bang ci ding, when we're really committed to each other, ko khasima tua dana set amount khat save e. I like that. I don't think not a lot of people do it, but it's really important. Yeah. Tua pana tawm khat save, khasima khasima save, en lo maw. En vet lo ding. Tua save ding hi ziau. Tua pana tua teng tawh, it's not a lot. It just, themta pen a khasim khasim i le pen a kum 3, kum 4 bang kingai leu cin pen tua pen tampi ung tung ziau. Ci bang, ci dan. Tua kiten ma maw, tua teng hi le, hon khat ong cing ziau ci dan. He, tua dana na khat peuhpeuh ko ka gel khop uh cianga pen, i US dan mai le lo dia, 50-50 save khawm lel. Ci dan, tong pana zang khawm. Ci dan maw. Ina, kua in tua tam save zaw, tua in tam save zaw ci dan bel om lo lo ha. Ina, tua pen hi wedding a ding maw, ci dan tua hi ngiat tong pana, tua khit te inn a ding. Those two, ci mai ni, tua tegel pen bel, big goal, big financial strict goal mahmah, ko ka save na wa maw. Non-negotiable dana. Non-negotiable dana, save mahmah ina, tua tegel pen bel en vet lo, zat sawm lo, tong pana, tua ci, big spending ngiat te bel, tua dana save khawm ngiat maw. Ci hi. Ina, tua pana travel, ko zong long distance kei ciang wa, travel zong expense khat mai ciang maw. Tua te pawl pen a piang theih nadinga pen, ko zong ticket khawng pen lei baih mahmah. Tua ni pen non-negotiable a kimu ngiat dinga koih ngiat. Tua pana, tua ni pen, tua ni tun ma ticket khawng a kimana lei. Dena ci dan ma, you know, a neng a neng a sales pana. Our first date was a Groupon date. Groupon na thei ta maw? Groupon na thei na. It's like a, Groupon. It's a coupon app dan khat e. Nidang a kizang mahmah, tu bel zang, kizang nawn lo e. Nidang lai a. It was a Groupon date. Tua, tua. Yeah, if you buy, like, amau kiangah pen 50, like, $80, example, $80 value bang pen amau 50 zuak. Ci-in ah tua pen tua a 50 lei in ah tung pan a uat ah pai leng pen amau $80 value meal hong pia. Cih dan a, tua dan a example a hi vat le. Tua dan a date te nangawn zong tua dan a save theih nading a hi zang ci man. Like minded pianpian zong nai ve vua maw. Tua hi kei leh sempi lo ve va tuan lo ding e tua dan hong. Yeah. Yeah. Ka nih ua bel, siang ngen leng bel materialistic lo lo ka hih ciang ua ci mai ni. Well, it didn't always start that way. I didn't always start that way, but yeah. But I think na nih vua a upi na hihna in zong hong na khat mahmah hi inteh. Na mindset limlim vua, like, selfish bek hi lo in ah mailam hun ding khual mahmah ci ni. Selfish ci nau neu pente pupna khat khong hi leh pen khat vei bangmah ngaihsun khol lo, consequences khong kingaihsun khol lo in ah ei ciang a pen ei action in pen bangzah na khat ding cih dan le mailam hun khualna lungsim khat kinei mahmah e maw themcik. Kei zong a upi pen le a nau pen kai ciang a. Nang le nang kikhual kawm maw. I've experienced both. Cih dan ha. Hoih mahmah e, tua na na khat strategy bel ken zong gulian ning e. Tua i ki ten ma a sum kholkhol pen maw. I really like it. Tua in zong i relationship pen hong serious sak zaw semsem a zong um kai ve, in a way. Strengthen zaw pian maw. Also, like, long distance hihna teng tawh, like, you have to get good at budgeting. Hi ta, 'cause kimuh ding tawh, plane ticket tawh, everything, like, planning kisam mahmah. Tua in ah hong huh mahmah. But like I said, it didn't always start that way. Yeah, yeah. Ci lai ma, college lai hun khong. Yeah, yeah. Ka college hun lai a, financial lam pen, like, you know, believe it or not, it was like 500 while credit score. Like, I had shoe subscriptions, yeah, khong, tua dan a nengneng, like, and then credit card pen nei in ah tua pen, Maxed out. I didn't max it out. Okay. But, like, amau, I paid my payment on time, didn't I? And, like, more than, you know, tam cik khat them khat tam zaw pia. Ai ciang a, amau hong increase didn't I? Hong increase ciang a, ken zong tha ngah in ah, like, zang kikik, like, lawmte khong treat maw, like, I was, like, young and, like, you know, thu ngaihsun khol lo ci mai ni. Everybody has to start that way. Yeah, like, shoe khong bang khong tua dan a materialistic hun ka lut man om e. Yeah, yeah, yeah. And an nek khong cih khong e, like, face khat going out, lawmte khong tawh an khong ne khawm cih dan khong. Yeah, and then I wanted to, like, treat my friends. Yeah. Khong e, tua dan a ut. Tua dan khat ciang nuam se, lawmte i treat ciang feeling khat maw. And then, like, nung khat ciang I was like, whoa, ka bill te khong, like, ka bill te khong tam in ah, ka minimum sang a tam zaw, you know, pia thei nawn khol lo e. Yeah, yeah, yeah. And then I was, like, kind of maxing out my student grants, cih khong tua dan nengneng. Yeah. And so kind of had to start back, like, okay, bang, koici dan a. Yeah, I had to, like, really budget myself, tua pan kipan, and then build, like, it was long process, you know, like, 500 score credit tawh bangmah tua dan a, you know, kitung zo lo e. So I had to slowly build up my process and, you know, save and, like, a na ka kisap lote khong zuak kawp e. Cih dan a, I really like it, 'cause Tena U Lian Sang cih dan a, a tua dan i hih ciang mah a, a sum manphatna lam kithei pan. 'Cause it's like, Kawlte i sakapong pauna khat a zong, နေပူထဲကလာတဲ့လူမှ နေရိပ်ရဲ့တန်ဖိုးကိုသိတယ် ci. Ni salak pan hong paite bekin ni liapna i a manphatna thei maw. No sum i a na khatna pen zong zang ziahziah ngei, na khat ziahziah ngei i ciang a, a manphatna pen kithei pan e, koici na khat ding. I hamsatna khat i tuah khit ciang a, tua koici na khat ding cih pen kithei kik pan maw. Thakhat thu a sum it mahmah na khat ziau cih bel natural lo lo in ah, no i story pen relevant mahmah zaw e. In ah, dena na cih mah bang a na khat relationship lam lut vet ni lam maw. No kum bangzah sung kidei hi pak a le? Kiten ma. We met in, like, In numeite cisak zani. Pasalte khel kha le. Amau a dei hong thei. Ten ciang podcast khit ciang na tua lam hong thei lo. July 2017 khong a maw. Thei sise le. Tua bel meet na, tua pen mopawi hi, kei tua lai Maryland om ci leng, Maryland a mopawi om e. Tua kei pen la sa ding hong kisam. And then nang lam pan a zong gen le. UPC te mopawi ca maw. Yeah, yeah, UPC mopawi khat le. Tua na la sak ciau le sak. Khai no te. Yeah. Oh, angelic sia ci na maw. A story, I mean, a tua kimuh dan gen leng, bel aman hong gensak nuam pha deuh in ah. Let's go. tua kong pai lai a Maryland kei pen pai ngei nai lo e. DC khong mun nuam ci mai ni, state travel zong uk kei cia maw, kei mahmah. A state limlim a khe sik nuam. Tua hi ciang a, kisai lo taka kei meltheihte lah hi khol lo a taka mopawi va pai. Ina, tua pen mopawi paina hi khainote hi na, amau kianga a tua ni tung tun khit teh, a tua ni mah a pen kicim lua i cia maw. Amau pen, oh, hita rehearsal om hi bang hita tua mopawi a dinga rehearsal maw. Lasa pawlkhat. Tuate rehearsal om ina khangno vive hi la lei cianga kithuah khopna cia pai khop ni ci. Tua teng tawh va pai. Va paina pen hi inn neite min bel thei. Patung pu. Patung pu ten ha. Tuate ina amau kia ha la sin ei cianga va pai va om. Tung pana tua lawmten zong ciam nuinui ina, bang hita from the back ci cia. From the back pen inside joke khat ina tua va, Lamzo pen ken a mai mu lian lo. Amah pen la sa ta. A yang pen amah i kei tutna pen bel ko a nung a tu maw. Amau pen, aman pen musician te pen mai ngat. Musician ten pen ko lam ong nga. Tua hi cianga a nung pan bek mu masa. A nung mu na ngai lian ci. Tua ina, tua, oh, hita nunga khat hi lo maw cia. Tua dan hi na, tang pana, tua teng tua zong kiho pah nai lo. Ina, amah a lasak khit teh, ka kimuh khat taktak pen. Tua lai Sasan bek khong thei a. Oh, Sasan ha. Sasan ha. Ya, tua pen amah tawh kilawm ta pian, ci mai ni. And then, like, amah zong la sa ding khat. So tua pana, no i group pana la sa ding khat om ina, and then tua teng tawh pai hi zaw maw. Yeah. Yeah, tua dana. Thu ngaihsun lo lua. And then break dan khat om ya. Break dan khat om ha, no, musician te tawlnga maw, no tawlnga maw khat. And then khangno teng tawh basement mah maw. Yeah, khangno teng tawh kitukhawm ina, like, socialize. And there was some kind of, like, joke dan khat om eh. Lianpi na. Yeah, lianpi, yeah, lianpi ta khat hi ba. A joke bel thei lian nawn lo ina. I still remember. You remember the joke? Yeah, it was about, bang hita, a doctor pen numei maw pasal maw cih dan khat na thei lai na. It was a riddle. Yeah, yeah, riddle dan khat ina ta pen, doctor pen, oh, doctor pen i ngaihsut cia pen pasal a kingaihsun sun e. Tua dan khat riddle khat om e. Tua i cianga pen, tua kigen e i cianga, tua pen ken, like, you know, it's not even a big word ci mai ni. I use, like, I say stereotype cia, the word stereotype. Tua pen, Lamzo in pen tua lian pen na za sa. Tua ken. I was like, oh, this must be, you know, this guy must be intellectual, ci dan. Tua dana stereotype khong tua dana ngaihsun thei ai cianga ci dan khat e. And then tua pana, like, that weekend, so Friday pen rehearsal, Saturday pen a mopawi, but a mopawi ni zong kiho lo. Kiho lo. We didn't even, like, see or talk to each other. Yang lungsim sunga kiciamteh maw. And then Sunday cianga, tua pen ciah ni ding dan. Ciah ni ding mah dan. Yeah. Ka lawm tua lai, U Nempi na. Amau UPC pawl Maryland ah hong sam e, kikhawm ding hong sam ina. Ken zong, okay, you know, just go with the flow, ci dana. Pai ina tua, like, amau introduce sak e, like, right? No na khangnote. Yeah, yeah, yeah. Khat le khat ki. Yeah, tua dan introduce sak ina. Tua a din ciang, I'm like, you know, it's kinda tall. Like, Zomi sung tua dan a om khol kei maw, ci dana. And then, like, tua lai maw. Yeah. A little bit more interest khat om pian maw. Yeah, interest. Yeah, just like tawm khat, like, physical lam sang ci mai ni. Interest, and then kikhop man cianga, like, you know, you took a picture, right? Kei bel, yeah, manzai. Manzai, manzai. Tua lai zong manzai um mahmah. Photography era lai ding. Tua lai. Manzai ina, and then kei le Sasan man hong zai e. Tua pen, like, I wanted the picture, so ken Facebook pana ngen e. Like, tu dong zong hong pe nai kei. But that's why I talked to him. So I talked to him first to ask for the picture. Yeah. And then hong pe zo mahmah lo na, and then tua teng tawh kiho suaksuak, like, cia, like, the whole ride, right? Cia, yeah, basically, tua ni mah a cia ina, zan kim ken mawtaw hawl. Hi, pawlpi bus ci mai ni. Text kawm lai zaw lo. Text kawm lo lo ho, kiho zaw. Oh, no. Ki text masa in ah, lauhuai zaw ci in ah, tua pan ah, yeah, I said, no, it's too dangerous ci in ah, kiho zaw. Excuse kan maw. Tua teng tawh kiho in ah, zan thapai bia mate i tun dong. The first conversation was like 6 hours khong maw. Mawtaw tung hong kiciam nui ziazia lo maw. Tua pawlkhat a tuangten bel thei po mah in teh, amau bel ihmu in ah pawlkhat ten ah, zingsang ciang a. Sasan bangin a thei pian lian. Yeah, yeah. Hi ta kiho zo tak ei cia. Yeah, a pawlkhat ten bel na lau simsim pian ei tam maw, mawtaw hawl kawm a, amah khual kizin ei cia maw. Tua i ciang a, tua teng tawh lau simsim pian maw thei khang, pawlkhat ten bel hong ciam nui keng mah. Tua na, na zan thapai kiho zo tak uh cei. Yeah. Tua nan hi leh, attraction bel a kipat cil a, mutual attraction khat om pian veve hi ding ai maw tua nan. Zan thapai pai pong ho liang ding a. Ko kiho zong pen serious pian ei na conversation like, te pen. Honest pah ziau eh. Oh, like, yeah. No, you know, no sugarcoating. Yeah, sugarcoating or, you know, BS ci mai. Yeah, yeah. Yeah, tua dan a om lo. Game khong ki play se lo ci dan maw. Yeah, just like honest pah lian, and then like, you know, morals or whatever ki tua dan a serious, yeah, serious mahmah pian eh, ka conversation te. Yeah. Yeah, tua dan in ah tua pan ah, bang ei ta. Tua ta zong, I think we were kum 20 le 23, 21, 21 hi zaw, yeah, 21, 22, okay. Tua kim khawng ei ciang a pen, kei mindset a pen, if I, you know, get into a relationship now, ci dan lungsim tawh ka pai ciang a pen, like, you know, I don't wanna long distance ding hi lai ciang maw, tua pen. Tua ciang a pen, I don't want to waste my time, I don't want to waste my time. If I'm going in, I'm going in serious, ci dan pian. Yeah. Kei zong tua dan khat lungsim. Tua dan khong zong kikum pah maw. Tua. Like, yeah, like exes, at least, putting in our mind, like, i lungsim sung a khat a koih khong. Yeah, 'cause, you know, we were both, what, 21, so it's not really time to play around, ci dan. Yeah, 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 yeah. Ngaihsutna khat tawh maw. And then, like, kei ka mindset pen, like, do you see him as your future, you know, husband or wife, ci dan khat tawh, lungsim khat tawh hi leh, like, na neih kei leh, just don't even waste each other's time, hi ziau, you know? Yeah, yeah. Na khat pongpong ning e, ci dan pen siampi nawn lo e maw. Yeah. Yeah, tua khat, a yang tua lai a bel commit veva ning e ci ahi pah sam lo hang a themcik. If you can picture, can I picture myself getting married with him, her, ci dan khat a bel no le no a kizo sa pian ci o. Yeah. Tua dan pian khat a hi thei possibility khat om limlim ci o. Tua dan khat na tawh kipan. Tua pen thupi e. Tu hun ciang a, a mel hoihna man ahi kei leh, a mel bel hoih in a hiang a, toxic pianpian in a hiang a, kithuah leng bel nuam ding hi ve aw ci dan khong lungsim khong tawh kina khat ci khong pen. It's like you're wasting your time. Yeah. Yeah. Khel zo ning ci dan te pawl lungsim te. I can change him. I can change her. Yeah. I can change her ci na. She change me ci khong tawh. Yeah. I would say tua laitak a zong, ken vekpi a priority kinei tak ci mai ni. Kei priority masa pen, u pen ka hih mah bang a pen, ken pen, you know, inn ah nu le pa tawh omkhawm ngiat ding. Tua pen ken Lamzo kiangah gen khol pah. Tua khat maw. Tua pen that's non-negotiable. Hi zia. Tua khong hoih taka i kigen khol zong thupi e maw. Ken tua dan gen khol. Tua gen khol a ki-agree khin nak a le tua bel lut ngam relationship sung maw. Ci dan khat, tua khat maw. Kei a ding a ka priority pi khat pen. Tua khat hi pah. Kei a pen, I said, like, before I get married, masters neih nuam phot limlim. So that was, like, my goal. So masters khit teh, kiteng nuam pan ci dan khat goal neih a. Yeah. Tua pen na gen ngam uh zong thupi e. Pawlkhatte a lawm ngaihte it lua in a, tua dan gen ngam lo, gen kha le a relationship uh ruin kha in teh ci dan khat tawh amau a ding a thupi khat pen gen ngam lo in a, down the line hong ci a diakdiak ei mite bang hi le themcik pawlvai kipai pian ci ni. Yeah. Gentehna hi ei lam, Protestant lamte tawh, RC numeite khong tawh ci dan khong zong zang ei kiaukiau e, story khong ken zong i pawl la na khat pen amau avoid kei in a, hiang a tawpna ciang la avoid thei tuan lo in a, kikhen tak ciang a pen hun tampi pammaih mahmah e, numei hi ta le pasal hi ta le maw. Sum la bei, tu hun ciang a kidei ci pen sum zong bei ci tak a bei e. Pai kul i gift khong bang khong zong ahi ciang khat piak kul ci dan a kipan maw. Pasalte diakdiak bang themcik tua dan na khat kul, numeite lam pan zong a hun tampi bei veve e. Tua hi ciang a tua dan a hoih tak a kipat lam cil pek a day one a hi lian kei zong a ei i expectation te na khat te damdam ta a hoih taka kiho khol leng pen mailam ah you don't waste each other's time cih dan khat mate. Tua dan thupi e. I think that also comes from U pen lungsim dan mate, like, it's like not time to waste. You know, tua dan pian. Lamsang a i ka morals le bangci ding ka position standing te u, like, kibang mahmah khin ai ciang a, it's kind of, God works in mysterious ways, you know? Yeah, yeah, yeah. Tua zong kibang pian takpi e. Tua khit ciang a Pasian i upna khat in zong maw, themcik family mindset tua dan a numei khat tangval khat i ngaih a le zong tenpih ngiat ni ngei cih dan lungsim khat tawh kideihdeih dingin a, na khat khat dingin a, kithuahthuah dingin a. False hope khawng pia. Yeah, yeah. Tua dan khawng pen bel bangci ding hiam maw, Pasian um taktak leng tua bang lungsim khawng zong neih ding hi lo ve. Yeah. Pasian um khawng ci kei, worship leader khawng hi kei in a, nungak khawng uk mahmah. Uk khempeuh khawng tawh kithuahthuah ci khawng sempih lo ve maw. Tua dan thupi ei in a. Tua le tu laitak, tua i cih tawh kizom a, tu laitak pawlkhat ci mai ni. Tua dan relationship ah commit veva ding khawng lau a relationship pan ngam lo cih khawng e gentehna hi tenpih ding kei a, tua dan bangci ding hiam maw? Commitment hamsa sa pian cih dan khawng a hi zong a, tua dan na khat a relationship pan ngam lo khawng hi zong no lam pan advice na piak thei khawng om dia. Ahi kei a le dating in general. 'Cause dating zong tampi kikhel semsem. Arguably haksa semsem maw nidang sang a. Ama social media khawng la na khat semsem ahi ciang a maw in a. No lam pan idea, advice limlim na piak thei khawng om dia. Can I, yeah. Yeah, I would say, the nak again, again dan ma priority ma. Nang i mi numei khat maw, i kei le pasal khat maw, na ngaih a le, na ngaih a le, nang i priority with her, what is your priority? Pawlkhat khat ten pen biakna lam thupi sak ei ve. Tua ciang a pen a zi maw, a pasal maw, pen kaih sawm ngiat ci dan. Tua dan, tua i le pen, na priority tua i hi a le pen, you have to compromise on the others' priority, on others, ci mai ni. Pawlkhat te pen a vekpi a deih e, like, amau i priority ten pen fit ding. Yeah, tua pen, I would say that's really flawed maw. Kei muhna. A yang dating sungah lut lian leng pen, I feel like nang le nang bang hi, tua pen ka pasal maw, ka zi maw ding pen, tua hi ngiat ding a, a dang tengah a perfect kei zongin tenpih ngam maw, ngai ngam ning ei cih khat pen, ei le ei bang pen thupi sa pen hiam cih khat i khenkhiat zawh khit teh, tua pen deih lai cin pen, I would say, I mean, a pasal maw numei a toxic ngiat sam kei le maw. I would say they are on the right path to, you know, kei i muhna maw. Potential om maw. Potential om. Cina. So basically, ei i priority pen theikhol ding. Mi khong i mot deih ma a, ei deih pen bang hiam cih zong theikhol ding. Zong gen ngam ding, tua hi ciang a. Ama i priority te zong ei lam pan a, i bang ci i compromise zawh za a na khat zawh sawm ding ci dan maw. Yeah, kum nih khot khong te surprise attack khong lo ding na maw. Yeah. Tua pen thupi sa e, bang hang ci le pawlkhat ten ei i deih dan nangawn thei nai lo in a, deih nuam cih dan khong pen sempi lo e maw, gentehna. I zi deih pen biakinn lamah a kipia deih maw, i kia le a koi dan maw cih dan thei nai lo pi a, numei hi limlim le cih dan bel sempi pah lo e maw. Siang gen leng, high school lai bang, high school lai bang pen i lungsim pen picing nai lo ci mai ni, tua i ciang a, i ngaih khat pen, kei bang la, ngaih khat pen, like, I was, like, ready to hand over everything. Ci dan a. You know? Tua dan, I guess everyone is. Tua i ciang a, tu na kingaihsun kik leng pen, deng, tua lai a pen, tua dan decision khong bawl in a, piang piang suak hi le pen, how much, you know, like, kei le kei trouble, kei le in debt maw. Kei le kei bangzah ta, oh, hi ciang ka tung zo mah tam, ci khat om e. Yeah, tu na ki realize kik e maw. Ci mai ni. Tua na, it's important that, you know, your priorities are met and the other partner priorities are met too. Tua teng pan a pen sem khawm thei pan ci mai ni. Tua ciang a successful relationship khat ki build zo pan maw. Yeah. Neu lai khong, high school lai khong bel kideih limlim zong. Khat bawl phak na dan a kideih limlim phot ai ciang a maw. Tua dan a mel bek tawh hong zo zong bang ci nawn. Tua dan tampi kingaihsun zo nai lo ci ni, but as you're growing older, especially 20 val khong ciang hi mai lo diam mete. Tua dan ciang a, tua dan i ngaihsut kul ta e maw, ei priority te, i goal te align hiam ci dan value te khong maw. Yeah, I would say 20 khit limlim ta bel, I think it's, you know, it's fair to say it's, you know, you should be serious. Gotcha. Tua hi kei le pen, you know, you don't wanna waste somebody's time as well. Yeah, and then, like, numei ka hihna tawh, like, biology lam zong sai veve, you know, like, ta khong bang khong tua dan a deihna, and then if I waste my time, like, kei a ding na zaw e, you know? So, you know, when you're in your 20s, like, ken ngaihsun e, like, okay, I wanna be married by, like, 25, have my first kid by 30, cih dan khong. Like, ngaihsut huai e, like, you have to, okay, tua le zong mengmeng cih dan zong hi tuan lo ina. But at least, at least, like, you know, ideal hi le pen tua dan hi le hoih ding hi cih dan khat ngaihsun khong maw. Yeah, like, priorities te, then I was saying cih dan priorities te, like, set your priorities, set your non-negotiables, and then tua tawh hong ki-meet thei ding, like, your priorities shouldn't, bang ci ding, cancel each other out cih dan hi lo. Yeah, yeah, yeah. Kituak pianpian ding maw. Complement thei ding maw. Yeah, tua na cih hoih lian ei. Next kong dot nop, next i kikum nop pen tua hi pah. 'Cause I think if you choose the right partner, multiply tawh kibang lian e. No nih i khat in na neih loh pen khat in nei in a tua na complement uh ciang a, tua na hih zo sang a na khat vava thei e maw. Obama bang hi le ama i cihcih zel mah le, Michelle Obama hang hi kei le pen hih bang president bang sem zo kei ning cih dan a cih zah dong liang a maw. Tua dan a kei muhna no gel bang hi le zong ken complement hong sa mahmah e. Khat i na khat nate pen kipanpih thei mahmah in a maw, na khat to mahmah. Tua dan a koici dan a, tua dan, how do you choose the right partner? Suang mai ve. Love bek, ngai bek cih dan hi lo a mate, tua dan na khat thei ding. Yeah, I would say partner choose ciang a pen, it's not about, bang ei ta, you know, money khong cih dan khong maw. Like, nidang a siate hong gen dan hi leh, thungetna mah ap ding cih dan. Ken tua pen lungsim sung khat a koih den e. Like, thungetna Pasian tungah ka priorities, ka checklist teng Pasian kiangah ap e. And I think the most important thing is, like, tua dan a choosing the right partner, like, tua dan a partner zong veva ding cih dan a hi tuan lo in a, ai hang a, you have to work on yourself. Like, nangmah le nangmah, like, how to be a good wife or how to be a good husband pen nang le nang kizo phot lecin, like, the right partner will come along. Kei upna maw, Pasian in a tua dan a work khawm ding e. Gentehna ei, zi khong maw, pasal khong maw zong ding in a, oh, like, na, like, hardworking or, like, biakinn a involve mahmah ci ding, tua dan khat deih ci in a. But if you're not hardworking and you don't involve in the church, how are you gonna find somebody like that? You know? Ci dan khat. So you have to work on your own, like, na partner na deih dan mah, you have to work on that on your own too. And then, like, Pasian in a, you know, he'll work, you know, through that. Ci dan e. Ready hong sak ciang a maw, Pasian in. Yeah. Ahi hang a nang lam pan a zong effort na hih kul veve. Yeah, nang lam pan a, like, kigin sawm ding. Like, okay, like, money wise, ahi kei zong career maw, education maw, ahi kei le, you know, tua dan a pawlpi lamsang maw, like, and then tua dan a Pasian in a hong zang toto ding. Yeah, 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 I like it. Thungetna zong pen i, ei zong bel zi nei nai lo i ciang thei khang in a, ahi hang a i nu le pate, siate cihna dan mah thungetna pen thupi mahmah ci e maw. Tua spiritual lam bek hi lo, practical a zong ngaihsun leng, Topa tua dan, tua dan deih ing cih ciang a pen, in a way, you already know what you want maw. Nang deih pen nang thei khin cih dan zong hi pah ding ahi ve. Tua khit ciang a, a second point na cihna i bang ci ding hiam maw? You have to put in the work. You gotta put yourself out there ci dan. Biakinn ah pai i deih leh, biakinn ah na khat kul, gentehna a form hoih khawng, kei bang ci se leh. Form hoih khawng i deih leh, gym khawng ah pai kul. Nang kul a in zong, nang le nang. Yeah, yeah. A kigenna ah, research te i genna ah, people marry, like, ei i kitenpihte pen ei tawh relatively same caliber sunga omte kitenpih ci. Yeah, tua hi cianga gentehna a form hoih khat na deih leh nang kul a i zong ahi ciang khat na hih kul. Yeah. Laipil mahmah khat na deih leh nang kul a i zong ahi ciang khat na pil kul ci dan maw. Ei omna pen hi ciang hi na, hi veva khawng i et a level. Yeah. It's not gonna happen. Yeah. Tua hi cianga I really like it. Everything starts from within maw. Ei le ei self improvement pen. Ei le ei zong ei i. Tua khit ciang a kicihna khat ah i nang le nang i na zi ding ai kei le na pasal ding kingaihsun le teh, would I date myself ci dan e. Kei dan a status khat ahi zong a, kei dan a life ah kei ciang a tung khat pen ken ka tenpih ngam diam ci dan maw. That's good. Yeah, tua dan khat pan ki-en thei leng zong hoih ci e. Yeah, I really like it. Tua le i conversation wrap up pianpian ta nin la maw, bangzah sawl hiam zong thei. In a, at least hour khat, nai khat khong bang ahi tam thei lo in a i. Tu laitak khangnote i dena i kikup bel topic tampi, college, career le financial lam nangawn kikum man maw. Tua le relationship lam hi na. No ut topic a koikoi ahi zong a tu laitak life ah stuck pian a kingaihsun, tu laitak stuck ahi kei le lost pian maw, hi lampi ding thei lo cih dan, kammang pian cih dan a khangnote tampi kinei thei in a. Tua dan a ngaihsunte a ding no kiang pan advice na piak nop uh om na? Bang hang cih leh dena i cih sa mahmah ko muhna no pen at least to some degree no i lampi khat pen mu khin ta maw, no i life pen ahi ciang khat you still have to figure it out and grow from it, but at least no a first step khat pen na khat khin ci ni. Step khin nai ciang vua no kiang pan a tua dan no i khekhap ong zui nuam maw, no i na khat a ding a advice khong koici na piak nop khong om hia? I would say, ken bang gen ding leng pen, tuna bang tua dan a mi khat pen a lampi ding thei lo maw. Ama i pai ne ding, bang hih ding cih thei lo. Tua bang le pen, nang i surrounding ci mai ni, understand your situation photphot ding maw. Tuna pen, kei bang pen, bangmah thei lo ding a, tua pen ka ut pen bang ci di a, millionaire bang suak nuam. Ei ang pen la ka lampi ding thei lo. Tua pen set reasonable goal. Tuna pen millionaire suak nuam in a, tuna ka neih, ka lam tua pen suak thei lo ding ka hih ciang tua tawh lungkham khol ci hi lo ding maw. I would say, depression pen zong kigen kha kei, yang depression zong lut nading baih mahmah. Tua hi ciang a, tu hun a lut nading baih mahmah, kei mahmah zong nidang a themthem ta tuak ngei ci mai ni. Tua hi na, like, tua dan achieve nop ding na hi a le pen, set reasonable maw, achievable goal maw. Nengneng ta. Ei, kei la zong, a pan masa pen a, na deih, na ut ding, thei phot ding. Tua khat pen, like, anything, literally, na khat themneng sep in pen, tua na sep ciang a pen joy na muh ngiat a le maw. Tua lam, tua na joy na muhna, tua lampi pen, oh, hita hih leng pen nopsa kei ve, hita, tua le hih pen in pen bang ciang dong a maximum a tung zo ding kei am maw, cih dan khat. Tuna bang ha, tua dan a tung zo ding kei am cih thei ding. Tua mun pen na tun nading a pen, tua pen na hih nop thei ta neih ciang a, tua khit teh pen set achievable goal maw. Year to year ahi zong quarter year cih dan a nengneng ta sem toto ding. Tua pan a tua khit teh pen, able to also express nang i na utnate pen gen ngam ding. Nu le pa, if let's say, financial is a blocker, then, you know, na khong sem ding. Sem phot ding na, tua sum save ding na, tua tawh hoih taka demdem ta achievable goals te pen na hi toto ding. Tua hi kei le la, parents pen a blocker hi leuleu le pen. Parents te pen, parent hi nu le pa pen, koici amau i lungsim khelsak zo ding kei am. Khita pen hi leng gen ngam ding maw. Pawlkhatte pen kimawk lau maw, ahih kei leh kithusim lo maw, om thei a nu le pa pawlkhatte. Tua pen, tuate kiangah pen express ngiat zo ding. Hita hi leng pen ken, you know, tua penglam movie dan e. Tua dan hita hi leng pen, like, bangmah hi lo hanga pen kei tungah joy hi lungnopna hong pia. Ci khat tua hi cianga, I would say lungnopna lampi khat mu photphot leng pen, bang hi leng nopsa kei hiam cih mu photphot leng pen, na kigualzo. Tua tungtawn a maw. Of course, like, you know, thungetna khong zong kisam mah maw. A tung pana thu la ngen ding la, nang i piannop maw, tua pen khat thei photphot ding, tua khit teh pen achievable goals te pen set ding, a blocker teng pen hi, ko blocker ka cih cianga pen ka computer ka nasepna zang mahmah, coding language khong tua zang mahmah kei cianga, tua cianga, tua na blocker, obstacle teng maw, challenge te pen, nang tua pen koici gualzo ding kei hiam, tua khat a way zong phot ding na, tua khit teh pen pai zo ding, pai sawm, tung sawm ding. Tua khit teh nu le pa zong kikhasiasak tuam nuam lo e. Khangno khat hi leng maw, lungkimsak kawm ding. Nu le pa na, nu le pa i thupha zong kisam veve i ciang maw, khat veve i cianga nu le pa te na hong gen thei zel e, like, hong hamsiat vat le ei a ding hoih lo e. Tua i cianga nu le pa pen lungkimsak ding, lungkimsak khit teh damtaka i gualzawh theih nadinga lampi themneng. Tua hun cianga tung zo pah kei ning ci hanga tua tawh lungkia lo ding na, hih semsem semsem lo ding. Tua zong pana tung sawm ding. Zong hoih taka amau tel thei dinga lungduai taka gen leng bel a hun khat cianga amau zong ei a ding a hoih pena ma ong deihsak veve ahi cianga maw, ei i ut vangvangna pen amau theih dinga genpih thei leng bel na khat lo cih bang. I lungduaina dan khat zong amau a ding action dan a lak leng zong amau like, oh, okay, hih pen like, bangci ding, kham zo nawn lo ding cih dan khat a tel uh cianga maw. Yeah, tua dan zong kisam e, ei lam pana. If you wanna be somewhere and then na nu le pate kiangah like you don't show any, you know, proof or evidence, like, tua dan hi leh amau zong um ding maw, cih dan, you know. Effort khat ei lam pana zong deih taka i piak kul maw. Kisai lopi a gen vat leng ka lawmte khat tu laitak i Kawlgamah i hih blockchain, cryptocurrency lam uk mahmah e, Kawlte hi na. Tan 10 ong khin, college zong ong khin maw le cian lian keng, ka lawm ka ciang online pan kithei maw. Ina, ka kithei uh bel sawt ina ko zong khat le khat kithei mahmah e. Ina, blockchain uk mahmah ina tua i cryptocurrency te hi hi e man. Ahi cila pen a nuten na khat vel kian giaugiau, kian giaugiau ina sawtna cianga na la sem lo banya themcik na thei na, kina khat kihan pian ta ina. Aman zong ahi thei za a gen tua dan tua dan ka hanciam hi cin a hianga Kawlgam traditional nu le pate a ding pen bangmah sem lo ina phone en en computer khong hi hi ci pen haivai e, na la sem lo, gong la nei lo ci mai ni mi laka. Tel zo lo, tel zo lo. Tua dan khat tawh ina a hun khat cianga amah zong a uk mahmah khat ahi cianga a hun khat cianga ong pau e. Teng tampipi a ngah cianga tua a paupau teng a sum tawh na khat siau ci e. Prove them wrong ci dah khat a ka dawhna dan suak ve. Kawlte culture dan a tua dan a na khat cianga pen telsiam lian e. Tua dan a bangci ding hiam maw, nu le pate kiangah ong tel zawh mahmah kei le zong success khat tawh lak kik thei le a hoih lam pen amau ong tel cianga amau zong ei a ding a hoih pen ei sanga zong deihsak zaw lai cih theih phial lai cianga maw. Siang gen lang pen i nu le pate pen traditional ei cianga amau pen tua muh theih loh khat pen gen thei lo e. Muh theih loh, amau pen muh theihna progress khat tua dana kilamdanna muh cianga pen, oh, hi maw ci ong tel thei pan e. Tua khat zong thupi mai ve. Tua ina, Nana U Sang cih dana tua goal, like if you have a goal or na deihna khat om le, like, okay, big goal pen tua dana ngaihsun leng, like, it's too intimidating. Yeah, ai cianga, okay, tua pen is, if it's a 5-year goal, gentehna ken ka BCBA hih na theihna ding pen, I have to get my master's, I have to take the exam, and then exam I have to get like 2,000, like, experience hours. Tua pen ngaihsun leng, it's like very overwhelming. Yeah. Yeah. Ai hanga themthem ta, like, okay, what can I do every year? What can I do every month? What can I do every day? Ci dana, tua dana kalsuan leng maw. Bite size dan khat a. Yeah, tua dan hi leng, like, kigual zozo eh, you know. Yeah, I really like it. Hi goal setting dan khat le future planning dan khat khawng zong nidanga tua topic ngiat a in depth taka kikum nuam lai veng aw. Viewer te na lunglut ua le comment ah na na a ziazia un la maw. I bang hang ci le thupi e. Thupi mahmah. New Year, New Me cih dan ziau hi lo ina. Koi ci dana in i goal khawng koi ci hih ngiat ding, ei achieve zawh na ding hih ngiat ding ci zong kikum nuam lai veng aw khat vei khawng maw. Tua nan khat. Tua le advice na piak nop khawng e le U Lam Zo nanga. Tua khangnote ding dena cih dan mah. If you're stuck in, yeah, goal, you know, a neuneu set ding na. But also, like, don't be afraid to put yourself out there. Like, ken bang, gen leng tua, when I got my first, you know, career job ci mai ni. Like, tua lai, I never work with, you know, kids with autism. Yeah. Tua dana a dam lo ci dan tawh sem zong sem ngei lo. Zong tua dana thei zong thei tuan lo, yeah. I just, like, you know, put myself out there ci dan khawng e. Tua dana, ai kei le pawlpi sung, you know, tua dana themthem ta, like, involvement omsak ding maw. Yeah, open-minded dan suak ve, basically. And then through that involvement, you can find your passion. Tun passion khawng, tun, like, naupangte lam, ai kei le, you know, teaching lam zong lunglut pian ai cianga, like, biakinn zong, Sunday school zong, like, I'm very passionate about that now too. Yeah. So, and then, like, combining, oh, sorry, combining, like, your passions and then talents and then, like, hobbies thing. Dan pian hi le, you know, that'll make you very, bang ci ding, purposeful maw. Yeah, yeah, yeah. Tawpna cianga lampi khat pen kimu veve. Yeah. But if you don't get out of your room. If you just stay in your comfort zone maw. Comfort zone ci kammal pen motivational speaker ten nak zat lo mahmah in ah, tamzang nuam lo nawn lo in ah, but it is true. You gotta get out of your, like, na shell sung pan ah na pusuak kul e maw, na theih ngei lote na sin kul e. Tuate zong khat ka add on nop khat ah, then understanding your surrounding cih dan mah maw. Tuna pen lawm zong maw, thupi e. Lawm pen tuna, if somebody is gonna put you down all the time, like, tuate pen hoihtak in phot ding, like, tua in pen na lungkhamsak den maw, tua in pen nang i khantoh zah ding khantohsak kei leh, drop them lah hi lian lo maw, a yang lah tuamcik try to scoot away from them. Tua khat kisam sa hi. Pawlkhat ten pen toxic friend ci ding maw, khawng kinei thei a. A yang tu ciangciang bel, Pasian hehpihna tawh lawm khawng zong hoih kinei ci mai ni. Ka lawmte tawh zong hoihtak kithuah thei, a hoih lama kithuah thei, hoihtak healthy relationship nei lo. A yang pawlkhatte pen tuate khat om le pen bang zahzah ta na goal na set zong a pen tuate na hong drag den ding ahi a le pen tua khat khen theih kul maw. Tua khat kisam sa hi. Hoih peuhmah ei tua. Na tua nong mention lungdam mahmah ei, kei zong ka passionate mahmah khat. A diakdiak a, if you wanna be the, bang ci ding a maw, if you want to extraordinary hi nop a le, normal hi lo a i na khat nop a le pen, i goal te zong pen mi a tamzaw tawh hong kibang lo ding ci mai ni. In ah tua ciang a pen i lawm i neih khempeuh tawh zong hong kibang nawn lo ding. You just gonna be in a different phase of your life. In ah Chris Williamson a cih podcast a khat, kei podcast a ding zong inspiration pi hi na maw. Tua pa i a cih khat ah i 20s khit lam pen ama a ding pen friendless phase cih dan khat maw le ci na. Bang hang hiam cih leh a lawm luite tawh, a lawm luite i lifestyle dan le a lawm luite i a goal dan a neihte pen ama i lifestyle le goal a set nop tawh hong kibang nawn lo. Hong kibang nawn lo ahih ciang a tuate pen nusiat kul pianpian ta. Khat kei cih bang ahi lo hang a themcik damdam a distance ta e, lifestyle kibang nawn lo e. Gentehna nang zing ciang a nasepna ah nai 7, nai 6, nai 7 a kuan, tua khit ciang a koi ci dan networking event koi khawng a pai, na lawmte zan 12, nai 1 dong a party lai cih khawng pen lifestyle pen hong kituang nawn lo e maw. Tua ahih ciang a na lawm luite tawh lah na khat nawn lo. Tua khit ciang na lawm a thak, tua nang i lifestyle a thak khat a, na phase a thak a te tawh lah deihtak a involve nai lo na hih ciang a tua pan lawm thak taktak lah nei nai lo in ah weird pian thei ci e maw. Tua bel amau i individualism culture khat tawh zong a genna hi in ah, ahi hang a i lawmte zong pen thupi mahmah e. A diakdiak a tua bang hia le proverb dan khat, "Show me five of your friends and I can show you who you become," ci dan khat e. It's very true maw. Tua ahih ciang a i lawm zong thupi in ah, i a tawpna no i na et nop khawng uh a om lai hia? I closing. Tua nasepna lam sang a, mailam a reach out nop khawng om le maw. Ka position pen BCBA, Board Certified Behavior Analyst, ci pen, tua pen, like, I can go into more detail, you know. Tua lam sang a ka tuakkhiat tampi om e. Career. Ei mi lakah zong tam lo nai kei teh. Yeah. As far as I'm concerned, nang bang kong theih masak pen cih theih phial maw. Yeah, like, it's important to, you know, ei community sung khat pen, khat veivei, like, ki copy nuam tek e. Oh, khat pen successful mu leh, like, we wanna, like, okay, hih pa, hih nu pen successful ahih ciang a, amah dan a hih zia, ci dan a. But you kinda have to set yourself apart and different. And the community needs it too. Yeah, tua pen diversity pen community sungah kisam lua. Community sungah kibang ngeingai leh, like, no one's really gonna, you know, succeed. Everyone's not gonna succeed, ci dan a, you know? Yeah. So be different, be authentic maw. Be authentic, be different, and then just explore, you know? Ayang a, at the end of the day, like, Pasian mah zong kiangah ap ding na lunggulhte, and then your dreams, your goals, and then thu mah ngen ding maw. Yeah, yeah. Tua career tawh kisai in depth zaw a i theih nop a leh comment ah zong na dong un la, U Lam Zo i social media te zong description ah na koih thei in a maw. Tua deihtak in depth a na kiho nop ua leh zong reach out thei. U Lian Sang zong tua dan mah mate, i coding lam khawng. Ka position pen application developer maw, software developer. Software developer. Computer science lam limlim a uk khawng na om ua leh zong amau na contact un la. Tuni podcast pen hih ciang dong nong etpih uh, nong ngaihpih uh lungdam mahmah hi maw. Cihcih dan a kipan cil pian lai hih man a, i khialhna khawng om leh zong maisak un la, feedback na piak nop khawng hi zong om leh, a na lo taka gen ziahziah hi dan hi la hoih zaw dia cih khawng a kipan tua hi cianga i tulaitak US a om ahi zonga guest ding no i suggestion kua tawh interview le te hoih in teh ci dan khawng a kipan maw. Na deih dan khawng om le comment khawng a na gen un la nong etpih uh lungdam mahmah ei maw. Hi vekin a kimu kik ni ei. Lungdam ei.